Hello! Good day! Good day! This is Bumba Marilo TV. Ngayong araw na ito ay tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng Hiligaynon horror drama or horror radio drama. Kung paano po gumawa ng isang radio drama at ang genre po nito ay horror. So abangan ninyo ito. Daw kasi moong sanggab ingay ni. Daw hindi ako makatulog. Kalain gid sa nakon nga nabatyagan. Daw gulpi lang na dulang akon katuyo. May panagupnop ako nga may matabo naman sa gab ingay ni. Ang kinakulpaan ko, basi kung masulit naman ang natabo. Basi kung magsalakay naman diri ang mga aswang. Basi magsalakay naman sila. Hello? Kinakulbaan ko bala subong na mo? Nga, madapo. Nga ginakulbaan ka. Di lo? Pamati bala lo? Nakainuwang ang mga ilo sa kwalo. Basig lang kung may matabo naman nga malahin lo aw. Diyos ko. Nung ginakulbaan man ako gulpi sa nagsugid sa ako nakakulap. Lo? Anong mayot nga buhaton naman? Apo, hindi ka lang magpakulba. Diri lang kita sa aton balay. Hindi kita magwa. Papay ilang nang nagkainuwa nga ido sa kwa. Di lo? Hindi bala lo? Ang balsang mga tao lo kung may nagawang ko nga ido. May aswang nga lo? Apo? Oo lo? Ako na nga kung ginakulbaan. Basi bala kung masulit naman ang natabo sa una di lo aw. Apo, hindi ka lang magpakulba. Magpreparar lang kita diri sa aton balay. Mairon ko alay ang akon nga ispading. Kaga ipreparar mo man ang imong masangkot. Kay basi kung magsalakay din man diri ang aswang, mabatok kita sa ila. Lo? Hindi. Ano pala to? Kalain sa mga uwang sa ido. Amo gidining ginasiling ko. Ang ginakulbaan ko kung basi masulit naman ang natabo sa una. Kalain sa mga uwang sa ido. Basi kung magsalakay naman ang mga aswang. Basi kung magsalakay naman sila. Ang maayo pa. Magpreparar man ako dali. At kung magsalakay sila, may ipatok ako sa ila. Magpreparar ako dali. Lo? Nakulbaan na gid ko lo. Wala na gid nagauntat ang uwang sa idolo. Basi kung ano na ning matabo lo. Apo, hindi ka magkabalaka. Hindi ka magkabalaka, Apo, ha? Hindi ka lang magpakulba. Lo, kalaing gid ya lo ya. Basi kung may aswang naman lo. Apo, hindi ka lang dira magpakulba. Magpreparar ka lang. Nagutom na ako. Kinahanglan ko na nga magkaon. Sang unod sang tao. Malugay naman.
unsang karnisang tawo. Gani, sudlon ko kamo. Sudlon ko kamo nga tigulang ka. Upod ang imo, apo. Sudlon ko kamo. Sudlon ko kamo. Lo, ginakulbaan gid ko yan, Luya. Kalain gid sa mga uwang sa idolo. Apo, hindi ka lang magpakurba. Preparado man kita dire. Bisan pa, Lo. Ako nga daan bata pa ko, Lo. Ikaw, tigulang ka naman, Lo. Basi ko na nung matabo di sa aton. Apo, hindi na pala magpakurba. Kaya daw ginakurbaan man ako. Lo, ano tong nako ni Lo? Daw may nagapaniktek, Luaw. Kwan, base kun pamatian mo lang ato, Apo, Hindi kidya, Lo, ya. May ara kidya, Lo. Apo, magpangamuyo ka lang dira. Magpangamuyo ka lang, ha? Hindi ka magpakurba. Lo, basi kung sudlon kita diri sang tiktek, Lo. Pasudlon kita diri niya, Lo. Basi kung sudlon kita niya, Lo. Hala, Lo. Nabuksan na niya ang pertahan, Lo. Ba, hindi. Aslo matulo. Ikagdala sa makanto sa imo, Lo. Karon, sudlon ko kamo.